nupa inkar limna siam tur hian tran masatura kanin phut chuan kanin phut hlot hling lovanga pakhatina tran chuan automatic in limna adong let thinani tin in then kan tamna chan pakhat chu chung konun kan suang tu dan le ataka dai chia alo danglam thin wangani tuntuma hian ani na tak tak sexy taka om ti vel ni lo kanom dana pasalte tilim thin tu le anlom veng veng na siam thin mi soi ila hriat ngai lo ka hril don cheni life hack mizo channel a hian parenting fain call dan relationship nupa chung kwa le ngai zong in car in lai chin na le personal development chung changa video thatak tak te da thina nia ila subscribe lo ni chuanin khongai takin ila subscribe ve donia tin notification bell kha on bok langin video da tharte ilo dung sung sung don nia pakhatna chungte mangai pui mi pati hian kan nu pui te chu ke mani ang thawa kan chung kwa mangai vek turin kan be saya mei chia te hian pasal te chung kwa chu dan ang mai nilo chung kwa tak taka pom turin kan du ani kan nu le pa te ne na nu pui te hlim taka an nui tlang le ti tlang han mu hi mi pa de chuan thlir nuam kan tia khoilo bazar emo han chuat changa an thuam hno le kan thuam hno ai ma a kan nu le pa te thuam hno an ngai ven te hian kan nu pui chu nei fu kan in ti em thirani tunlaya pasal te chung ne na in mil thelo mei chia kan tam hle na langa chan tam tak zinga kan thil thlir dan le du dan te chung ko culture le background adang langwang ani thaya mei chia te hian he har sat na la katanga tal chu avat kan tum turani tlom na le mangai na hi midang ne na inrem na tur chabi poimo berani ti hria ta poimo hle he har sat na hi kalsan tura kanin siam rem thelo ni chuan kan nu panun mai ba ka kan chung konun anget mek ti na ani pani na kan thian te le rong bol pui te thataka an welcome hian kan lom em thin nu pui ten kan thian te thatak le hlim taka an welcome hian ni pa te hi kan in chuang ro veng veng thin inge moni khuwa kan thian te kan rong bol pui te kan ina alo loi lu changa lim tak maya an lo dong sanga thuka chang lo soi pui ve thin nu pui kan nei chuan nei fu kan in ti em thin ani pathum na nu pui hlim thei tak hian min ti hlim thin mishing hi kan hlim thei dan alo in chen lo hle mai then kha chu fiam thuna zonga kan lo nui thei mi alo nia mi pa chuan mei che hlim thei nui du lom ho ve tak hi kan ngai na thin nupui ngoi chur le mel hlim mu tur wang la tuk te boya phili chung zer thin te be se na nei tlem lu tuk mi bula om hi mi pa de chonin kan enjoy lo ni chu wang chonin nupui hlim sar mai a eng zonga chung konun le ma khuwa clear thin hianin mi pa te min ti hlim thin ani palina kan chaklo na thuro min pe a min le khu thin le min fui thin te mi lo thling tak phena mai chia om thin ti thu kan tha to me nu pui poi mo zia se nan man ani fo thin mi pa hian in chaklo na lai thin chiat te a beidon na te hai hot te thin rim na te kan nei fo thin maya kan chaklo na lai a min dom thiama min hlia khu thin le min fui phur thei nupui kan nei chuan mi van nei taka kanin chiar thin ani pangana mangai nanga nupui nei hian min tilim thin nupui thenom khoveng le midang mangai thei tak nei hi van nei na to pa mi pa chuan kan ngai ni antil phala I chik na le midang rel an nei tlema then rol te
hoi hom le nel om taka an kom thin te hianin an nun chung ku mum tha aron par chuak ani ti rein kan lo hlim veng veng thin ani parukna pathian ti tlat nupui hi kan tiang an nia kan ngai sang thin mi pa te hi ingang mi po ni la kan nupui ten pathian an trina hi kan hlimpui thina kan hmu mai ngai lo thin lung takin kan loma kan ngai sang ruwa kan chung konun laimu tui tha chom tu an ni ti kan hailo fa te pathian ma kun pui thin le thon thu tha ril thin kan ta na trong trai na lo mang rang thin nu pui chu kan tiang hlu takan ni ti kan thre renga kan thin lung takin kan thok thapal ngai lo ani pasari na nu an ni na anga mo phurna hlen zo pasal an nei to chuan mi chia de chuan nu title an nei ta a nu an ni na anga an ti tur pual kong sang sang heng in chung ko sak ilo rel felte jing tho ria a thil ti te fa te thataka en kol thin le pasal te ta na om reng thin nupui chetla hianin kan lung adum thin tak zet ani